Бой начинается. Пробитие. Шанс разрыва увеличен. Вращение башни невозможно. Уничтожен механизм. Бой начинается. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Мехвод контужен. Скорость движения и поворотов снижена. Орудие повреждено. Точность стрельбы снижена. Бой начинается. Попадание. Мехвод контужен. Скорость движения и поворотов снижена. Орудие повреждено. Точность стрельбы снижена. Танк уничтожен. В бой! Танк уничтожен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Повреждение бака. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. начинается. Сбой!